Нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш Енре ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнче ҫул ҫитменнисен канашӗ ӗҫлесе кайрӗ. Йышра тӗрлӗ хулапа районти чи пултаруллӑ та маттур шкул ачисем. Халӗ вӗсен йышӗ тата та пысӑкланчӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсемпе тӗл пулсан мӗн тумалла, вӗсене епле ҫӗнтермелле, кампа чуна уҫса калаҫмалла, усал шухӑшсене мӗнле сирсе ямалла? Ку ыйтусен тупсӑмне пурӑна-киле кашни ҫынах шырать пулӗ. Аслисем ҫеҫ мар, ачасем те тӗрӗсмарлӑхпа, ӑнланмалӑхпа, йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, паллах, кун пек чухне ашшӗ-амӑшӗнчен, аслисенчен пулӑшу ыйтни. Вӗсемпе канашлама меллех пулмасан вара малашне ҫул ҫитменнисен канашӗнче тӑракан пӗр шкулта вӗренекенпе калаҫма май килӗ. Чӑваш Республикинче шкулсем нумай иккенне эпир пӗлетпӗр. Хамӑр ӗҫе лайӑхрах туса пырас тесе кашни шкулта хамӑра валли пулӑшакансем суйласа илме шутларӑмӑр. Ма каласа парас килет, нумай ача паянхи кун хӑйсен прависене хӳтӗлемеллине, мӗнле хӳтӗлемеллине, хӑйсем инкеке лексессен кам патне каймаллине, кампа калаҫмаллине пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн пулӑшакансем, шкулти пулӑшакансем ҫакӑн пек лару-тӑрусене пӗлсе тӑрӑшса шутлатпӑр. Вӗсем пире лайӑх ӗҫлеме малашне пулӑшса пырӗҫ. Хальлӗхе ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнчи ҫул ҫитменнисен канашӗн хастарӗсем Шупашкарти шкулсенче кӑна-ха. Малашне вара вӗсем районсемпе ялсенчи шкулсенче те ӗҫлесе кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Андрей Шоклев.